iba pa, Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong Bareta. Marhay na aga mga tugang, Miyerkules po ngayon, Abril 8, 2026, inian Bareta alas 7. Sa headlines sa ating darakulang mga Bareta sa lado lokal, DILG Bicol, pipagandaan mga lokal na gobyerno sa Kabikolan, may kinaraman sa implementasyon kan Safe City Initiative. Rape cases sa Bicol Region nagbaba nin 21.5% sigon sa PNP Bicol. 7 bagong quarry operator sa probinsya ng Albay, aprobado na ang quarry permits matapos makapagkomple kang kinakaipuhan na rekisitos. Publiko pig-inganyar kan lokal na gobyerno kan Uwas Albay na magpartisipar sa selebrasyon kan Uwas Puto Festival poon Mayo 5 sa Good 8 ngunya na taon. Sa lado national youth group kinontistar ang Safe Cities Initiative kan DILG. 900,000 na bariles nin krudo na inimporta kan Pilipinas, sunod-sunod na maabot sa nasyon ngunya na Abril sigon sa DOE. Presidente Marcos tinaawanin doon ang pangangaipo na ipagpadagos ang pagtaon ni ayuda sa mga namamanuaan, mantag may mamantinira ng ekonomiya sa tahaw ka naglalangkaw na presyo ng petrolyo. PUV service contracting mapoon sa Abril 15 sigon sa LTFRB. Sa ibang nasyon, Card Island, Iran, pinuntiryan ni makakusog na airstrikes na gapirang oras bago ang deadline ni US President Donald Trump para sa Iran na buksan ang Strait of Hormuz. Baretang sports weightlifters kan Pilipinas huminakot nin mga medalya sa 2026 East o Southeast Asia Sub-Regional Championships sa China. Mga tugang ngayon ang headlines ng darakulang mga Bareta alas 7 niya ng Miyerkules, Abril 8, 2026 sa kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balot. Ako man po si Mardila Daingiba. Ngunyan sa detalles kan sa tuyang mga Bareta. Ang Baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Inutunyato ang sitwasyon duman sa Medio Oriente. Nasa linya si Pio Fernandez sa dagdag niya itong impormasyon. Papa Bing, please come in. Yes, thank you so much Andy Mar and Jasmine. Nagkakapirang minutos pa lang tabi ni Andy Mar na ipinagpaluwas na pahayag ni Presidente Donald Trump and nagkakapirang oras bago umabot itong deadline na magkaigwanan o kaya bubumbaho na kan US ang iraning todo-todo partikular sa indang mga pasilidades. Nagpaluwas nin pahayag si Presidente Donald Trump na sa tuyang babasahon tabi Andy Mar ta alas 8 baga ngunya na aga Philippine time and alas 8 dumadabanggi ang deadline kana sa indang pinagpreparar ng matinding pagbomba kan mga pasilidad duman sa laog kan Iran pati na itong sa iba pang mga transportation routes uni ang kompletong pahayag ni Presidente Donald Trump. Babasahon tayo ni based on conversations with Prime Minister Shehbaz Sharif and Field Marshal Azim Munir of Pakistan and wherein they requested that I hold off the destructive force being sent to Iran and subject to the Islamic Republic of Iran agreeing to complete, immediate, and safe opening of the Strait of Hormuz. I agree to suspend the bombing and attack of Iran for a period of two weeks. This will be a double-sided ceasefire. The reason for doing so is that we have already met and exceeded all military objectives and are very far along with a definitive agreement concerning long-term peace with Iran and peace in the Middle East. We received a 10-point proposal from Iran and believe it is a workable basis on which to negotiate. Almost all of the various points of past contention have been agreed to between the United States and Iran, but a 2-week period will allow the agreement to be finalized and consummated. On behalf of the United States of America, as President, and also requesting the countries of the Middle, and also representing the countries of the Middle East, it is an honor to have this long-term problem to close
thank you to close to resolution. Thank you for your attention to this matter, President Donald Trump. So account mismo ni President Donald Trump Andy Martabe na ipinaluwas mga 5 minutos pa lang nakakalihis sa tuyang nakuaman hali duman sa tuyang mga sources sa Estados Unidos de America. So nagtugot na tabi so Iran nin complete immediate safe opening of Strait of Hormuz. And por dahil kaiyan pininjente na mo na ni Presidente Donald Trump nagkakapirang oras na sa kuta so deadline alas 8 sa Pilipinas an oras kan matindi nindang pagbubumbakan gabos ng pasilidades duman pati na mga transportation routes pininjente ito sa laog ng 2 weeks and paghururo na itong so 10-point agenda man proposal na sumiter kan Iran sa Estados Unidos de America. Roger. Yan tabi ang Dimar ang latest halidigdi sa newsroom. Ako po si Pio Fernandez on the spot report DCGB News. Thank you very much, Pio Fernandez. Mga tugang abangan po ang mga developments ngayon in the next few hours para po sa mga pangyayari po naman sa Medio Oriente. So, ito po, nagtugot na, nabuksan ang Strait of Hormuz. Kasi nagtugot man ang Presidente ng Amerika na si Donald Trump na pundohon ang pangmubomba sa Iran sa laog po ng 2 simana. Sa iba na tong hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. sa Bareta niya to sa lado lokal, epektibo niya na Abril 8, 2026, magiging 455 pesos na ang minimum wage sa pribadong sektor. Mantang sa Disyembre 31, kaya Disyembre 1, 2026, may taas pa ini sa 480 pesos kada aldaw. Parte ni kanduang trans kan implementasyon kan wage order number RBV-23 na inaprobaran kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB Bicol matapos ang sere ng konsultasyon sa mga empleyado asin employers kan pribadong sektor asin sa mga ahensya de gobyerno na nakompuesto sa RTWPB sa Kabikolan. Aumento sa sweldo susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusugon ang kakayahan ka mga Pilipino na sosteniran ang sendang pangangaipo kung kaya ay sinulong kan dole ang mga lakdang para mapaitaas ang sweldo ka mga obrero asin matabangan silang masimbagan ang pangurol daw na gastoson. Nagbaba nin 21.5% ang rape cases sa rehiyon Bicol. Sa nakaaging 4 na taon, sigon sa datos kan PNP Bicol, hali sa 931 insidente kan taong 2022. Nagbaba ini sa 703 na insidente kan taong 2025. Sarong patunay nin padagos na pagbaba kan sexual offense cases sa rehiyon. Sa 703 na recorded cases, 377 digdi ang nai-refer na sa prosecutor's office para sa magkakanigong legal na aksyon mantang 246 na kaso ang naisaangat na sa korte asin presenteng nagahalat nin ultimong desisyon. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, ang nasabing datos resulta kan mas pinakusog na preventive asin community-based initiatives tanganing malabanan ang sexual abuse. Katakod kay ni, pinagpakusog kan ahensya ang pakikipag-koordinar sa mga barangay. Asin pinagsaro na ang komunidad, well-informed na bukas na serbisyo kan pulisya para sa nasabing insidente. Apera kaini nakipag-koordinar man ang pulisya. Saman iba-ibang ahensya para sa pagpalangkaw kan case management, pagpakusog kan mekanismo sa pagproteher kan mga biktima asin pagsiguro nin victim-centered approach sa pagmanihar kan mga sensitibong kaso. Sa iba niya itong baretang lokal, pipagpreparar na ni Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol Regional Director, Attorney Arnaldo Escobar Jr. sa mga lokal na gobyerno sa riyon
kang Kabikolan manungod sa implementasyon kan Safe City Initiative. Sa entrevista kan DCGB News kay Escobar, posibleng mapuna na ini sa riyon sa mga masunod aldaw matapos na may pautob sa Metro Manila basado man sa direktiba ni DILG Secretary John Vic Remulla. Sa nasabing inisyatiba, ipinagbabawal ang pag-inom nin alak sa dampo, pagluwas na dainin pang itaas na bado, pag-video kinin lampas alas 10 nin pagkabanggi, asin na pagpato nin curfew sa mga 18 anyos pababa po alas 10 nin pagkabanggi. Dahil katagod gani, bibili pa karon man kanahin siya ang mga ordinansa asin resolusyon kan kada lokal na gobyerno kung may kapareho ang nasabing direktiba tanganing may bitaran ang pagdorodoble kan pagpapotob kan nasabing polisiya. So I hope makita natin sa Bicol region na handa ang mga LGUs with the ordinances na pwedeng ipagbawal yan at isa katuparan yung advocacy ni Secretary para sa safer LGUs dito sa Bicol region. Ang pahayag ni DILG Bicol Regional Director Attorney Arnaldo Escobar sa entrevista kan DCGB News. Nag-itaas ang presyo kan live weight kan orig sa probinsya nin Albay sigon sa pinakahuring hog price monitoring kan Department of Agriculture o DA Bicol kan nakaaging aldaw. Mababakal ang live weight kan orig sa kantidad na 180 pesos hasta 185 pesos kada kilo. Ang report na ini parte kan inisyatiba nin DA Hog Price Monitoring na may kamauotan na maging giya sa paay kan pagtataon nin tamang presyo. Mientras na ang presyo kan karning urig, partikular ang kasim, nagkakawat sa presyong 320 pesos, sagod 330 pesos kada kilo. Digdi sa Kabikolan, ang masbate ang may pinakahalangkaw na presyo kan urig, kung saan ang live weight mababakal sa kantidad na 180 pesos, sagod 200 pesos kada kilo, mantang ang karne, nagkakawat sa presyong 340 pesos, sagod 350 pesos kada kilo. Aprobado na ang quarry permits kampito na bagong quarry operator sa probinsya ng Albay matapos na makompleto ang kinakaipuhan ng mga rekisitos. Sigon ini kay Provincial Administrator Engineer Raul Rosal, kung saan sa kabilugan may 6 na operators sa primer distrito, 30 sa segundo distrito, bantang 16 man sa tercer distrito kan probinsya. Kaibanan sa mga inaprobaran na permiso, ang industrial as in commercial sand and gravel quarry, ka mga bago as in renewed operators. Katakod kani nangapudan man si Rosal sa gabos na operators na maging responsable sa pagkuangkan mga rekursos natural asin maging compliant sa gabos na kinakaipuhan tanganing padagos na ma-renew ang sendang mga permits. Piging ganyar ni UWAS Mayor John Trinidad ang publiko na magpartisipar sa selebrasyon kan UWAS Puto Festival ngunya na taon. Poon Mayo 5 sa Good 8 ngunya na taon. Sa ipinaluwas na calendar of activities, nagigibuhon sa Mayo 5, ang UWAS Fun Run, UWAS Hataw, Grand Zumba, Arts Exhibit and Agricultural Trade Fair. Sa ikaduwang aldawman, ang Bike Bakan, Mountain Bike Race, UWAS Family Day, LGBT Fair, Tree and Mangrove Planting, LGU Community Service Caravan as in Sports Baseball. Mientras tanto, ibibida man sa festividad an Street Dance Competition and Parade, UWAS Idol Sing and Dance Competition, Civic Parade DLV Competition, Kasalang Bayan, Binyagang Bayan asin iba pa. Lanong ipotob sa masunod na taon ang ikaduwang party kan aumento sa sweldo kan mga nurses sa mga PGA o Provincial Government of Albay Managed Hospital sa probinsya. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, maawat kan aumento sa sweldo na mapakarahay ang kamugtakan ka mga health workers kan probinsya tanganing makapagserbinin matanos sa mga pasyente sa mga ospital. Dagdag pa niya na ang lakdang party man kan esforsos kang gobyerno provincial na mapakusog ang health workforce sa Albay katakod kan implementasyon kan province-wide health system. Magiramduman na enot ng quarter ngunya na taon kung maipautob na ang 800 pesos na aldawan na sweldo ka mga nurses sa 8 PGA-owned and managed health facilities. Arestado kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bicol ang rank 10 Provincial Most Wanted Person kan probinsya nin Albay sa ginibong operasyon kasuudma sa Ligao City. Sigon sa CIDG Bicol, namidbid ang suspect na si alias Bebot, 38 anyos, construction worker na residente kan Barangay Poblasyon, Mandaon, Masbate, kung sa inahahampang ini sa kasong rape o Republic Act 8353 na may koneksyon sa Republic
Republic Act 7610 na daing pinagrekomendar na piyansa. Sa presente, nasa kustudya na kan mga otoridad ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon as in disposition bago i-turn over sa Court of Origin. Bukas na para sa mga aktibong miyembro as in old age pensioners na nagbabayad kan sa indang mga loan poon Disyembre 2025 sagod Bebrero 2026 ang balik ginhawa program kan Government Service Insurance System o GSIS Legazpi. Sigong kay GSIS Legazpi Branch Manager Attorney Eugene Virgo, mawot kan programa na may balik sa mga aktibong miyembro asin pensyonado ang kaparehong tulong bulan na hulog sa loan. Pero kini mawot man kan programa na makatabang sa mga empleyado kang gobyerno sa pagsimbag kan energy crisis sa nasyon. Sigong pa kay Virgo, gamit ang GSIS Touch, pwede nang mag-apply sa programa na day kay puhanan na magpasiring pa sa anuman na opisina kan ahensya. Ang refund mareresibir sa laog nin 7 aldaw, direktang iki-credit sa account as hindi na kay puhan pang mag-agi sa approval kan agency authorized officer. Bukas na para sa mga hoben na Tabakenyo ang Special Program for Employment of Students o SPES. Sigon kay Tabaco City Mayor Ray Bragais, nakikipag-ordinar sinda sa Department of Labor and Employment o DOLE, tanganing matauan in temporaryong trabaho ang mga kwalipikadong estudyante as in out-of-school youth sa syudad na makakatabang sa pagbusol kan sa indang mga edukasyon. Ang programa, formal na binuksan kasuudma kung sa madurar sa Abril 9. Ang online application alas 12 nin pagkaudto. Sa Abril 13 sagkod 15 naman ang pagsumitir nin mga rekisitos kung saan ang mga aplikante nakapagrehistro online ang ipoproseso. Kaibahan sa mga dapat ipreparar ang SPES application form, Certificate of Grades, NSPR forms, birth certificate, ITR o Certificate of Indigency. Dagdag pa kan alkalde na sa Abril 18 naman gigibuhon ng SPES interview para sa mga makukontak na shortlisted na mga aplikante. Mga tugang primerong partiyang kasi ang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nga son sports sa singkamugtagang kampanahon. Makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Hanap mo ba'y kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisag galing ng The Horsetail Extract. Pampaganda ng buhok. Green tea. Pampababa ng blood pressure. Ashitaba. For good digestion. Turmeric at iba pa. Sugar-free. Stevia. Ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. DZGB Bareta alas 7. Sa Bareta niya to sa lado nasyonal,
Nakusog na kinuntistar kan samahan ng progresibong kabataan o SPARK ang Safer Cities Initiative kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa Metro Manila na sigun sa sainda anti-poor asin madaling magresulta sa pang-abuso nin poder. Tinawanin doon kang grupo na may haluilang record ang pulisya sa pag-profile asin pangharas nin hobenes lalo na sa mga pigapod na gang-gang asin binatikos man kang grupo an alas 10 nin banggi na curfew sa mga minor de edad na nagpupugol sa diretso sa libreng paglakbay asin litimong aktibidad. Sigon sa Spark, dakol na hobenes asin informal workers ang dahing ID asin madaling mapagkamalan ka mga otoridad. Hinagyat ninda si Interior Secretary John Vic Remulla na maigpahiling ng ebidensya na epektibo ang curfew sa pagbawas ng krimen. Nagbatanid man ang grupo na posibleng maotro ang pang-abuso kan kapulisan aro ka na experiencean kan COVID-19 lockdown. Kinumpirmar kan Department of Energy o DOE ang sunod-sunod na pag-abot sa nasyon. Ngunya na Abril kan 900,000 na bariles nin krudo na inimporta kan gobyerno kan Pilipinas. Sigon kay Energy Undersecretary Sandy Sales na ang mga imported na petrolyo maghahali sa Malaysia, North Asia asin India. Sinabi ni Sales na enot na maabot sa nasyon. Sa Abril 10 ang 300,000 na bariles nin krudo hali sa Malaysia as via Singaporean trader. Mantangan ni kadua asin ikatulong batch, maabot sa nasyon sa ikadua o ikatulong semana kan Abril. Sigun man kay Energy Secretary Sharon Garin, apera pa ini sa petrolyong binakalman kan mga pribadong kumpanya nin petrolyo. Kaibahan sa mga nasyon na kinahuron kan Pilipinas para sa importasyon nin petrolyo ang South Korea, China, Malaysia asin Singapore. Yan ang sante pinayag ni Energy Secretary Sharon Garin na mantinidong supisyente ang inventaryo kan petrolyo sa nasyon na madurar sagkod 50.42 na aldaw o sagkod ultimong parte kan Mayo sa tao kan nagkapadagos na tensyon sa Medio Oriente. Sigun sa Department of Energy o DOE, maabot sa 75.52 milyon na litro ang kabilugan na inventaryo kan petrolyo sagkod kan Abril 3. Kay bana digdi ang 23.326 milyon na litro ng gasolina na madurar nin 57.58 aldaw, 32.516 na milyon na litro ng diesel o 47.26 na aldaw ang supply, 142.140 litro ng kerosene o 106.22 na aldaw, 6.32 milyon na litro ng jet fuel o 66.37 aldaw, 2.472 milyon na litro ng fuel oil o 52.26 na aldaw, asin 274 milyon na litro ng liquefied petroleum gas o LPG o 33.10 na aldaw. Pigpaliwanag kan DOE na ang pag-order ng petrolyo minadurar ng 7 sagkod 10 aldaw asin ang pagtransportar minaabot man nin sarong simana dahil kadaklang kan petrolyo nagali sa mga nasyon sa Southeast Asia pati naman sa Japan asin China. Siniguro ni Garin na wala pang na-report na dakulang pag-atraso na nakaapekto sa supply chain kan petrolyo sa Pilipinas. Inanunsyo kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mapuon ang service contracting sa mga Public Utility Vehicle o PUV sa Abril 15 sa piling ruta sa Metro Manila, Davao City asin Cagayan de Oro City. Sa sarong pahayag, sinabi ni LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II na sa ngunyan, pigaadalan paninda ang mga guidelines para sa implementasyon kan programa. Sa irarom kan service contracting program, pigbabayadan ang mga operator nin PUV para sa saindang serbisyo bilang subsidiya, imbes na umasa sana sa pamasahe kan pasahero. Sigon kay Mendoza na parte ini, kan lakdang kan gobyerno na may kamaubutan na palawigon ang tabang sa mga commuter asin sa sektor nin pampublikong transportasyon, lalo na sa tao kan epekto kan tensyon sa Medio Oriente. Sinabi pa ni Mendoza na ang areas of operation kan service contracting scheme para sa land-based public transportation, ibinase sa data analysis on commuter traffic volume and interconnectivity sa mass transport system. Dagdag pa ni Mendoza na ang nasabing ruta, pig-prioridad dahil sa suportado kaini. Ang connectivity sa rail transport system, nagsiserbi sa halanggaw na passenger demand, corridors, ma-improve ang overall commuter mobility, asin matabangan na bawasan ang traffic congestion sa mga key areas. Sigon sa LTFRB na ang pondo para sa programa, maghahali sa 2026 General Appropriations Act, mantang padagos ang distribusyon in fuel subsidy, asin pagbusol nin mas baratong toll fee para sa mga PUV sa pangenot na expressway.
Doon pa niya itong baretang nasyonal, tinawan nindo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtiripon kan Uplift Committee ang mga ipo na ipagpadagos ang pagtaonin tabang sa namamanuan mantang pigumantinir ang ekonomiya sa taho kang pagitaas na presyo ng petrolyo. Tinukarma sa nasabing nagpagtiripon ang mga rekomendasyon kan Development Budget Coordination Committee o DBCC na may kinaraman kan excise tax sa mga produktong petrolyo. Kaibanan sa agenda ang mga lakdang tanganing masiguro ang sufficienting supply ng petrolyo, mapaiwas ang ayuda para sa mga overseas Filipino workers o FWs, asin masuportaran ang sektor ng transportasyon asin pagkaon. Pig-imbestigarana ka National Bureau of Investigation ang naglalakop na fake news na may seryosong helang si Presidente Bongbong Marcos. Sigon kay NBI Director Attorney Melvin Matibag na seryoso sinda sa bagay na ini, asin sinigurong lalapago nin asunto ang mga responsable. May mga kinasuhan na ang Bureau sa pagpapalakop nin salang impormasyon sa salud ni Presidente Marcos. Nagtutubod si Matibag na saro sa naining political game nin mga may bako magayon na kamauotan sa posisyon kan Presidente. Enot ng siniguro kan Malacanang na nasa marhay na kondisyon si Presidente Marcos kung saan magigirumduman na dinara siya sa St. Luke's Medical Center kan Enero dahil sa diverticulitis. Magatugang para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mark. Good morning sa mga paraantabay. Tinamaan in serye nin airstrikes ang Kharg Island sa Persian Gulf nagkaperang oras bago ang itinalaan na deadlines ni US President Donald Trump para sa Iran na sa giraray buksan ang Strait of Hormuz. Sigun sa report kan Iranian media, makukusog na pagsabog anadangog sa isla na pangaynot na terminal nin petrolyo kanasyon kung saan nagaagi ang haros kabos na oil exports kan Iran. Iniladawan nigdi ang mga pag-atake bilang coordinated strikes gikan sa inapod nindang American Zionist enemy. Mahigbog na aso ang nahiling gikan sa isla na haloy nang pagkukonsiderar na crown jewel kan oil infrastructure kan Iran. Kasabay kaini inireport kan Israeli military na nakompleto ninda ang mahiwasan na operasyon kontra sa man iba-ibang infrastructure sites sa Iran. Kay bahan sa mga tinamaan na o ang sarong tulay harani sa Qom asin sarong railway bridge sa Kashan kung saan duwa ang nagadan asin tulo ang lugadan. Magigirumduman na kan Marso, sinabi ni Trump na totally obliterated na kan US forces ang mga military targets sa Kharg Island. Alagad pinili niyang dengo na pagrauton ang oil facilities. Ang bagong pag-atake nahiling na dakulang escalation na posibleng magdara nin disturbo sa pangkinaabana supply nin petrolyo asin magpapalala sa presenteng krisis sa Medyo Oriente. Sa katakod na bareta, nagdesisyon na ang Iran na komplementamenteng buksan ang Hormuz o Strait of Hormuz asin na si US President Donald Trump nagtugot naman na suspindiron ang pambubomba sa laog nin duwang simana. Sa lado kan Karawato Sports, suminakot nin 36 na medalya ang mga weightlifters kanasyon sa natatapos na 2026 East Southeast Asia Sub-Regional Championships na ginibo sa Hainan, China. Pero digdi igwang tulong special awards asin duwang national records ang sa indang nakamtan. Sigo sa Powerlifting Association of the Philippines o PAP na igwang 22 na gold, 10 na silver asin 4 na bronze medal. Ang mga nakakuha nin medalya kumpesto ni na Adrian Perillo, James De Luna, Juan Teodoro Zabala, Jose Virgil Perez, Ryan Orelos, Emilion Florendo, Audrey Konghun, John Surima, Raven Villasotes, Anya Pinzon, Jumara Chan, asin Clara Buen Consejo. Nagrehistro nin panibagong national asin individual lift record sina Relos, Chan asin Pinzon. Matang ang Philippine team nakamit ang best team honors sa Men's Open o Men's Open asin Men's Master 1 divisions. Mantang best lifter si Perez asin si Zabala naman ang enot na nagsabak sa international tournament. Iyo ang nag-ikatulo sa best lifter rankings. Iyan ang detalyas kan bareta sa lado kanibang nasyon as sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa mugdang nga panahon, nasa linya man si Sir Melvin Almuela, kambag-asa des Regional Forecasting Center. Sir Melvin, good morning. Please come in. Diyos marahay na pagkal daw po sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na sa Abril 8, 2026 sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaga.
Ininang sa tuyang lita sapi sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, reach kang high pressure area, extension ng high pressure area ang nakaapekto sa northeast at sa central Luzon. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sangkot sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya, sangkod moderato, na halis sa norte sirangan sa kod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Mantang temperatura pigil umampoon 26 sa kod 33 grado centigrado. Asin ang heat index manita sa ganyan na pagkaldaw ay pwede pong mag-abot ng 40 grado centigrado. Mantang hangal daw ay nagsirang sa bagong alas 5:36 ng pagkaaga. Asin masulunok at yun alas 5:57 ng pagkahapon. Inis sa Melvin Almohela reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tuloy na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7 kunyang pong Miyerkules, Abril 8, 2026. Tabaran mo tayong nakaibanan sa pagsurat kan mga Bareta sa loob po ng 12 oras. Nicole Ann Gloriani, siling Mansalado Technical. Kaibanan tapo dyan si Chief Ramir Tanay at si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Siyempre, Mega Force Patrol. Hello kay Benji Dapogi. Benji here. Shout out po kay Madam Amanda Esplana and Manay Agnes Mape. Good morning man kay Don Miguel Ciel de Vera na Kantaway. Austral Mark, good morning. Kay Jen Estola, good morning. Kay Judith Engineer Karen Ren Estola. Karen Ren Sarsa Estola. Mendones Estola and Mendones family. Kay Kuya Bob Gantano, good morning. Siriman kay Sir Jeff Santos kan Australia. Siring man si General Aranya kan LA Drive. Siring si Ate Sally. Asin si partner King Rinaldo. Kang Bangkiruhan, ang suyang weatherman. At saka si Mingwen Boris dyan po sa Marilipot. Sa pagkaran po kan Mega Force Patrol, kami ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela at iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa pagkaran po masunod, ang apot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up.